Salludu a totus, seu sempri Antonella e seu oi puru cun bosatrus po si chistionai de bestiris, bestireddus, trastus e trastixeddus. Tandus, cumenti podeis biri, oi cumentzu de custu bellu 'istireddu birdi chi ci tengiu apicau a cad'e palas. Ormai dd'eis cumprendiu ca a mei su birdi mi praxit meda, ma fintzas s'arrubiu e su colori asullu, infatis dogna tanti mi praxit a s'amostai arroba de custus tres coloris. E poi va bè su nieddu chi ormai Si usat meda candu si 'oleus bestiri elegantis o deghinò in meda modas chi si portant, chi siat unu pagheddeddu dark o metallarus, su nieddu ormai est diventau u' colori chi si usat medissimu, invecias a prima si usat sceti po is cosas de lutu e de tristura. Tandus però cumentzaus de is cosas de allegria e s'amostu custu primu bellu 'estireddu Birdi birdi chi ci tengiu apicau. Si ddu spricu poita ca si dd'ollu fai biri beni beni de acanta, poita mancai de inguni no si cumprendit cumenti est fatu. Castiai est unu 'estiri, unu 'estiri scamiciau, capoteddu e totu paris, chi bieis est ammesturau lana cun peddi, custa est renna o camosciu, bieis, e innoi ci portat totu arrogus de lana, su colletu puru est de lana, e invecis a cad'e palas est totu de peddi, bieis, is maigas, bieis de acanta cumenti est fatu, est de unu birdi bellu scuru Bellu scuru, propriu color bosco si iat a podi nai, bieis mancai de a largu ddu bieis mellus, totu impari, i est serrau cun d'una bella chisura a lampo, est bieis totu beni foderau, totu beni foderau, e portat una chisura a lampo chi de basciu a susu ddu serrat totu, immoi deu si ddu fatzu biri serrau, aici u' pagheddeddu Cumprendeis cumenti abarrat. Aspettai ca ddu serru, prima si dd'apu 'ofiu fai biri obertu, ma biu chi nci dda fatzu a ddu serrai. Tandus est u' 'estiri u' pagheddeddu particolari, custu puru est, e va bè, no nci dda fatzu a ddu serrai, tenei passientzia, si ddu immaginais serrau. Aspettai ca ddu stringiu, ecco, biei cumenti est fatu. E poi innoi ci portat custa bella cinta chi serrat. Custu est veramenti un pezzo di antiquariato, eus a nai, poita ca est u' 'estiri modellu anni setanta, chi tenit unu grandu valori poita castiai est totu fatu de renna e innoi ci portat custas busciacheddas sportivas chi però funt frassas e asuta ci portat sa maglia. Custu est un signor vestito, poita si dd'apu 'ofiu ammostai, poita ca apuntu custu custu programma si zerriat Raffinada e a sa moda e a mei dogna tanti mi praxit a s'ammostai cosas de moda chi de moda de u tempus chi si funt torrendi a portai immoi puru e cumenti s'apu nau meda bortas u' pagheddeddu custa moda vintage megat de s'usai meda E custu est unu esempiu de grandu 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 valori, poita ca ddu bieis est un signor vestito, est tallau a sa perfetzioni, totu is particolaris bieis de sa fodera a sa chiusura a lampu, ci portat sa chiusura a lampu de cussa bella grussa robustosa, e ca deu seu stramma immoi no nci seu arrennescia a dda serrai, Cun totu custa castiai sa lana puru innoi est lana bona eh custa, poita ca dichinò totu s'iat essi scioddada cant'annu tenit custu 'estiri. Deu dd'apu agatau ma est praticamenti nou, giai giai no est stetiu cioè no est stetiu mai postu, poita si capitat meda immoi ca medas negotzius mancai tenint rimanentzias in cancu in cancu magazinu 'eciu e tandus ndi funt torrendi a bogai a pillu is cosas antigas chi si usant prima e chi immoi si torrant a portai. E tandus chini mi sighit de giai de u' pagheddu ddu scit ca deu dogna tanti ndi bogu a pillu u' trastu de custus. Custu bellissimu bellissimu 'estiri meda particolari. Aici no nd'eis agatai medas e si sfidu a ddu circai e a nd'agatai un'antru uguali cumenti custu, però mancai chi si praxit custu generi si ddu podeis castiai e biri chi nci arrennesceis a nd'agatai unu chi unu pagheddeddu dd'assimbillit. Tandus bieis su colletu puru est de là e tandus est una specie de ammesturu. Cumenti s'apu nau est unu 'estiri 'osatrus si poneis custu, asuba si poneis mancai una magliettedda, una pariga 'e mìgias, sa crapitedda e seis a postu. A segunda fintzas de in cali epoca si ddu poneis, adiritura mancai no si srebit a si ponni nemmancu giachetta in pitzus, poita custu est propriu veramenti un'incrociu tra unu 'estiri e unu capoteddu. Totu eus scamiciau totu paris. Cun ita si ddu podeus ponni? In cust'epoca po nai cun d'una pariga de stivallis, deu ci ndi tengiu una pariga innoi chi si potzu fai biri, po nai, cun d'una pariga de stivallis a tipu custus podit andai benissimu, a sa perfetzioni, chi funt de peddi mancai ancora ancora mellus. E u stivalli nieddu innoi andat Andat benissimu, chi invecias 'oleis giogai cun is colloris, però a cussu puntu mancai pareis u pagheddeddu un'elfo o o una cosa aici u pagheddeddu de cartoni animau, podeis fai ancora prus is spiritosas e si podeis ponni u stivalli arrubiu o mancai collorau, poita nci nd'at medas chi portant totu froris per parti, però Chi 'oleis abarrai u' pagheddeddu serias, biu ca su 'estiri giai po issu est importanti, eccu, una cosa deu si consillu sempri, candu portais u' trastu in pitzus chi est abbastanza originali, abbastanza de caratteri, lassai chi s'atentzioni andit in pitzus de cussu trastu, po nai, cussu 'estiri est giai abbastanza importanti e tandus Ponisia u stivalli normali e migixedda, mancai chi 'oleis una migia colorada asuta cumenti si parit e praxit, però lassai chi totu s'atentzioni e totu s'importantzia dda tengiat u pagheddeddu su 'estiri sceti, chi is atras cosas siant po dd'acumpangiai, poita tandus de chi no chi esagerais de s'elegantzia e de sa rafinadesa si passat u pagheddeddu a sa cosa eccessiva chi podit diventai insoma u pagheddeddu grossolan e e diventai u pagheddeddu no scieis comente candu unu passat su gessu in sa lavagna, ecco aici no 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 podit andai beni. Tandus cun d'u 'estiri cumenti custu chi giai tenit u bellu caratteri, deu si consillu de s'arrestu de s'abbinamentu chi ci poneis de ddu circai su prus neutru possibili, tranquilleddu, ecco, una cositedda aici mesanedda, tranquilla. Una cosa mancai chi podeis fai est ddi aciungi cancu foulard, cussu giai chi si podeis ponni innoi, chi mancai ddu 'oleis portai chentza de capotu in pitzus, ma chi si ddu poneis in d'un'epoca cumenti custa u capotu a marolla si ddu depeis ponni. Tandus mi spicu su 'estiri bellissimu, scusai ma deu totus is cosas chi s'ammostu seu meda affezionada, po nai seu meda prexada de s'ai agatau una cosa cumenti custu, trastu cumenti custu chi est veramenti de valori e chi si srebit u' pagheddeddu, ecco un'atra cosa, po si fai cumprendi cumenti prima is trastus fuant prus bellus, nc'est pagu ita fai, s'arroba fut prus bona e fuant cosius prus de profetu, deu sfidu tra corant'annus cumenti ant essiri medas trastus chi megant de si cosiri oi, a meno che no siant de grandu sartoria o fuant o chi siant estiris firmaus, no ddu sciu chi ant a durai corant'annus cumenti mancai est fatu custu estiri. Ma innoi ci tengiu un'axi de arroba de s'ammostai, prima prima si 'ollu ammostai unu abbiamentu aici fatu poita ca megat de funt ci funt festas de de Natali, megat a arribbai s'annu nou e unu de is colloris chi si portant de prus de prus e chi nant chi portat fortuna e totu cantu est s'arrubiu e tandus deu immoi s'apu cuberau u' pagheddeddu de arroba e de trastus de custu collori, tandus primu cosa Si fatzu biri custa cannacca, eis a nai, ma custa cumenzat de sa cannacca, essi. Tandus est. Una cannaca u' pagheddeddu particolari, castiai, prima si dda pòngiu si dda pòngiu innoi po si dda ammostai cumenti abarrat cun in pitzus de su nieddu, poita torru a nai, su nieddu megat de s'imperai meda, eccu qua, castiai u' pagheddu, Po nai bosatrus portais unu maglioneddu a tipu custu cun d'una cannaca arrubia castiai cumenti s'alligrat. Tandus si ddu fatzu biri, castiai, custa va bè si girat candu poita innoi custu su tzugu, eccu circu de dd'allargai u' pagheddeddu ca su tzugu nostu abarrat prus mannu, eccu biei. Tandu cumenti est fata Castiai. Cumenti est fata custa cannaca, deu si dd'apu sceberada aposta poita u' pagheddu particolari. Castiai est fata de arrogheddeddus de linna intintu de arrubiu, bieis, funt arrogheddedus de linna intintu de arrubiu, aici, fatus a fitas, totu afitaus, bieis cumenti abarrat, e totu beni trogaus cun fiu aici cun metallu e poi trogau cun arramini prus fini e poi portat custus arrogheddeddus de custa de custa specie de de fillu fatu de de peddi de de tipu de camosciu e cosa diaici. Tandus deu si dd'apu amostau, po esempiu, in pitzu de custu maglioneddu chi deu, unu maglioneddu tipu custu, consillu a totus de ddu tenni in su guardarroba, dònnia tanti cumenti bieis deu si consillu u' trastu, ting, 'osatrus immaginai chi essat una specie de asteriscu, una specie de luxixedda e funt cussus trastus consillaus, unu maglioneddu nieddu Aici, crutzu, castiai custu ita bellixeddu cumenti portat una bella scolladura cuadrada, deu ddu consillu a totus, custu est u' bellu maglioneddu, abarrat moddi moddi, est finatzeddu ma no tropu e quindi si fait u' bellu callenti, castiai, abarrat tibiu tibiu, però, insoma, non si scioddat e de cussu de cussu bonus, poita sa roba bona non si scioddat, chi no custu si ddu poneis cuatru bortas ddu sciacuais e ciao. E inveci custu abarrat bellu tibiu, cun custa bella scolladura cuadrada e poi castiai est crutzu e abarrat aderenti. Tando custu ita si permitit, si permitit ca si ddu podeis abbinai cumenti 'oleis. Sa scolladura poi cuadrada si permitit apuntu o de si ponni una bella cannaca e tandus de giogai cun is coloris a segunda de sa cannaca, de su girocollo, de is apicapendòis chi si 'oleis trogai o de chi no de unu bellu fuladu o bellu mucadori o de chi no de si ponni sa solita magliettedda a collo alto colorada a cadi asuta o de chi no una bella camisedda. E custu maglioneddu sigumenti est moddi moddi, callentosu, si ddu podeis, e poi abarrat strintu, 'osatrus in pitzus si podeis ponni su chi si parit e praxit, una bella giacca, o de chi no un'antru maglioneddu in pitzus, un'antra giachixedda in pitzus ca si fait ancora prus callenti, u' capoteddu, su chi 'oleis, custu est de cussus trastus chi andat beni cun totu. E infati deu si ddu 'ollu ammostai cun custa 'unnedda, poita innoi deu s'apu 'ofiu fai totu su giogu de coloris. Biei cumenti custa 'unnedda est viola praticamenti, castiai, ci portat custus dus pisitus cun sa coa totu ammisturada, chi portant cumenti ogus dus butoneddus arrubius e biei ca funt totu cosius in arrubiu. E sa fetuccia puru chi portat a giru a giru sa 'unnedda est arrubia. E tandus, infati, innoi is coloris de custa 'unnedda cali funt? Su viola, s'arrubiu e su nieddu. Funt custus tres coloris. Chi deu innoi andu a ponni u' maglioni o una camisa viola est tropu. Diventat unu pagheddeddu tropu pesanti, chi invecis nosu andaus a ponni. Una maglietta arrubia o deghinò niedda, pighendi custus dus colores chi ci funt prus pagu, poita sa bieis su prus sa 'unnedda est fata de viola, su nieddu e s'arrubiu ddu teneus sceti po guarniri, chi invece pigaus custus dus colores chi in sa 'unnedda ci funt prus pagu, s'arrubiu e su nieddu, dd'eus intzertada. E infati immoi deu si 'ollu fai biri sa 'unnedda cun innoi cun appoggiada, eccu, innoi est perfettu, castiai, deu ci pongiu u bellu maglioneddu arrubiu, cun u bellu maglioneddu, scusai mia, nieddu, cun d'una bella cannaca arrubia e castiai cumenti deu apu fatu s'abbiamentu. E andat beni meda. Poi innoi puru aici totu su stivalli de prima, po nai, ci 'exit medissimu. Su stivalli de aici iat essi perfetu. E sa e is mìgias innoi no est chi tenint meda importantzia, si podit ponni, chi si podeis su stivalli artu si podit ponni is mìgias, ma giai giai cussas mancu si scerant. Custa est una possibilidadi de abbiamentu chi a livellu aici cromaticu, eus a nai, cun is coloris andat benissimu, ma nc'at fintzas un'antra possibilidadi e chi est cussa invecis de ponni s'arrubiu, abetai pagu pagu ca deu imoi si ddu fatzu biri cun s'arrubiu. Cun s'arrubiu e ita sussedit? Ecco qua. Castiai, scusai mia no dd'apu apicada beni meda, ecco, imoi si dda sistemu. Cun s'arrubiu castiai u' pagheddeddu aici totu cumenti ci 'exit. Castiai cumenti s'arrubiu alligrat de prus, nc'est pagu ita fai, alligrat de prus, quindi mancai si dda poneis, si 'oleis fai unu abbiamentu a tipu custu, deu in custu periodu de festas si ddu consillu prus de su maglioneddu nieddu. Castiai cumenti alligrat e cumenti ci 'exit, poita funt dus coloris fortis e però impari istant beni, nc'est pagu ita fai. Innoi puru su stivalli andat benissimu, ma chi invece seis u' pagheddeddu prus romanticas, si 'ollu ammostai un'antra pariga de crapitas chi In cust'epoca megant de si portai meda e chi funt u' pagheddeddu alla bambola, eus a nai, bieis, funt, est unu modellu de crapita chi megat de si portai medissimu, dd'apu costumada biri in meda negotzius i est diaici, custa est meda comoda, poita castiai, bieis, portat innoi custu chi si zerriat, ecco, custa cosa chi 'osatrus Dd'apogiais diaici e serrat i est comodissimu poita ca si ddu podeis arregulai 'osatrus, quindi chi si srebit pagu pagu prus largu andat benissimu e serrat e oberit in patrifilu. Custa innoi est bellixedda, castiai, portat custu, no chi no est taconi eh, però bieis ca abarrat pagu pagu pesau de terra E custu andat benissimu, poita ddu scieis giai totus mellus de mei siguramenti, cussas chi si tzerriant ballerine, e custa est una specie de ballerina, però prus che atru custa est alla bambola, poi si spiegu poi sa differentzia, candu sa crapita est propriu paris terra paris terra, Su corpus ndi sunfrit poita ca is carronis 'olint pagu pagu, a su mancu dus o tres centimetrus pesaus de terra, po cumenti su pesu andat in su pei, poita chi su est su pei, piciocus mius, chi si tragat totu su pesu nostru e quindi sa crapita est meda importanti, depit essi bella, abbinada cumenti seis bestius, però depit essi comoda e sana, poita ca chi no, custu si rifletit in pitzus de sa schina. Arregodaisiddu sempri, ca a bortas, mancai, mancai deu fatzu programma de moda, a bortas mellus a sacrificai pagu pagu sa moda, po nai, però abarrai sanus. Tandu custa crapita po nai, megat de de s'usai de si portai medissimu, bieis, custa portat custu tres centimetrus antessi asuta e poi andat pagu pagu a a s'afinigai i est perfetta, funt comodissimas, poi aintru ormai funt totu moddis moddis e po dda guarniri portat, bieis, custa folla a pe parti, a sa parti a gade a fora, a gade foras bosatrus s'agatais custa bella follixedda chi mancai de illargu no si scedat nemmancu meda. Tandu custu custu modellu de crapita alla bambola megat de si portai medissimu e chi 'osatrus 'oleis cun d'una 'uneddedda tipu custa chi est u' pagheddeddu aici romantica, eus a nai u' pagheddeddu naif, E custa moda u' pagheddeddu megat de si portai meda, custa de dd'arretalliai is cosas, atra borta puru deu s'apu fatu biri atrus trastus, est una moda chi megat de si portai medissimu aici totu, i est cussa de nd'arretalliai o froris o animalis o atra cosa e poi de dda ponniri in pitzu de is bestiris usendi fintzas is butonis po guarniri. E tandus custu est unu esempiu. E una crapita tipu cussa aici alla bambola, cun d'u tipu de bestiri cumenti custu, iat andai segundu me benissimu. Tandus po oi puru deu apu acabau, si torru gratzias de m'ai ascurtau e si 'ongiu apuntamentu a sa puntada chi 'enit. A si biri.